February 24 te Nagaland te Angami laga tribe khan Sekrenyi Festival State Stadium te manibole thakia nishina preparation full swing te jai ase. Angami Public Organization laga President Razuvo Tiopara koa hisab 15,000 manu opor ahibole expect kuri ase. Aji February 23rd te Angami laga bosti alag alag para manu ahi kena venue sapa kuria aro paka khan bi kuri ase. Ahibi ground report sabo reporter Kekhrisenyo Keho logote. Hornbill TV te State Stadium Dimapur te ahi kena ase, aru manu bishi bi etia toh jani kena thakibo. Kali, that is 24th February, Angami manu, Angami tribe laga sobse dangor festival, Sekrenyi Festival manibole ja ase. Aru etu toh usually toh Kohima district te he mania laga bi bishi dikhi pai. Hoile bi etu bar apo Angami Public Organization khan pra Sekrenyi Festival toh yate Dimapur State Stadium te organize kuri ase. Aru etu nishina moikhan yate punchi jaise, kali karne preparation ja ase. Bishi unfortunate ena bi kobo na blessing in disguise bi kobo, hoile bi pani toh jua kali pra giri kene thaka toh ground bi olop biji kene ase aro workload bi olop toh hoi, olop bishi hoi jaise, hoile bi still apo along with the other units, tai khan hi students body hoile bi na, Mothers Association, Angami Mothers Association khan hoile bi sob bi ahi kene eke logote yate kam kura dikhi pa ase along with the Angami villages. Itya Angami manu tinta district te major itu population ase, aru itu tinta district to ki ki hobo koile to Kohima, Dimapur aru Chumukedima te Angami tribe to majority ase Nagaland laga state te. Itu nishina apo khan pra janai dia hisab hoile to around 15,000 and more manu ahi kena itu kali Sekrenyi to partake kuribole mohan jani pa ase. Mohan arena to dekhai dishe, manu itya preparation ja ase. Stage to yate to my left, Chief Minister along with his legislators ahi kena Sekrenyi festival to grace kuribole ase, aru crowd khan to yate arena khan te buhibole ase kali. Sob Angami villages khan pra ahibo, aru janai dia hisab hoile to arena laga niche te Angami manu laga itya village 106 recognized villages ase Angami manu laga, aru tahan la flag sob bi yate thakibo along with the Apo flag. Aru kali ekta Angami manu ahi kene ekta hua aru dikhi pabo, aru stage tate dikhi pabo to utu stage te performance khan kuria dikhi pabo. Mohan kali kineka jawole ase itu khan to dekhai dishe. Itya preparations kineka ja ase mohan sabo. Jani pa hisab hoile to five fireplace kuri kena ase hoishe, aru itu five fireplace te, in one fireplace at least 5,000 manu karne paka ase hoishe. Hi, kiba hudibo apni khan itu pata to ki laga pata ase itu to? Banana? Thekre, thekre ne. Acha, apni khan kote pra anishe etu pata to? From Tsema. Tsema village, yeah. Amount to bishi dangor ani na ase hola na apni khan? Maybe around 3,000 to 4,000. Yeah. For tomorrow as well? Yes, yes. These are all for tomorrow. Thank you for speaking to us. Manu kam bi bishi kuri ase, etu karne tahan ke iman digdar na di jabo. Hoile bi itya niche te jai kena manu khan paka dekhai sabo itya. In fact, itu laga stadium bitor te hi tahan paka khan bi kuri ase, decorations khan bi kuri ase, kha lua khan bi sob kuri ase. To mohan will take these stairs. Aru itu stairs loi na niche jai na decorations khan kali apni khan entrance te uthia time te ki ki dikhi pabo, itu hoile bi itya olop sneak peek hoile bi apni khan ke dibo. Mohan itya moi ke follow kuri na ahibo. To Hornbill TV etia yate manu pakai thakia laga area te ahishe. Tahan unit unit hisab te paka ase koishe, kam entrust kurina ase koa ase. To yate paka laga aro mongso katia etu area hoile to Chumu circle khan pra mongso kati kene paka laga bi dikhi pa ase. Kam bi kuri ase, mota manu bukhia khan, paka khan, ama khan paka ase. Hoile bi first mohan ama khan paka laga area te naja agete yate mongso kati kene rakhia kali 15,000 manu upor ahia khan itu mongso khan bi khawole ase de koine apni khan ke etia ra janai dia ase. Ekbar camera person ke bi itu hoile bhal ra viewers khan ke dekhai dibi ko. To mohan etia yate manu paka la bi dikhishe, itu eklai nohoi, hoile bi manu kam kuria laga bi dikhi paishe. To itu dikhi pai kene ahi thaka nishina, etia yate banana leaves khan, in terms of 1000 banana leaves ahi kene, ani kene ase koa ase. Olden days te to itu pata khan pra hi khai. Itu nishina kali bi itu laga same tradition practice kurile ase. Banana leaves sabi yate ania khan pra tahan mongso khan bi katia aro itu khan to olop letera hoishe. So I believe cholai dia la pata khan bi hobo. Itu khan kumba pata khan to cholai kene bhat khabo aro kumba to cholai kene mongso khan bi katia laga dikhi paishe. Press conference te Angami Public Organization laga president Raju Votuo pra ekta janai dia hoile to bishi important ekta hoile to sob manu beliefs alag alag thake. Hoile bi president pra koi dia hisab Christian manu hoi ja to poila spirits animism practice kura kali inia to iku na kuribo koishe. Hoile bi itu Sekrenyi festival to purely Angami manu laga cultures aru traditions khan uphold kurile aru zinda rakhibo nimite Sekrenyi mani ase koa ase. To mohan itia aru age te jai kene manu dusra ki la kam kuri ase itu khan bi sabo. To Hornbill TV itia pra yate kali karne Sekrenyi festival laga preparation tu kinia ja ase dekhai dishe, manu mongso katia, bhat paka khan, aru in fact itia hoile bi manu khan preparation kuria stage la hoile bi itia roofing khan hoile bi, roof khan hoile bi itia ra bana laga bi dikhi pa ase. Ekta viewers khan janibole lagia hoile to itu Sekrenyi festival main celebration to bishi bhag Kohima te thake aru 10 saal upor piche te yate Dimapur te Sekrenyi laga main festival yate ra manibole ase. That means alag alag district te, Kohima district pra hoile bi na Chumu district pra hoile bi Angami khan sob ahi kene yate Dimapur te hi festival manibo. Aru dusra jaga khan te hoile bi mini Sekrenyi festival khan hoile bi jai thakibo. Hoile itu bar main festival to yate pra manibole ase. Kuntu Angami Public Organization khan pra mani ase. Kali Hornbill TV live jabo aru itu social media platform, Hornbill TV laga social media platform te aru TV te hoile bi live jabo. Itu karne sob manu bi ahi na itu attend kurile napari jaile bi Sekrenyi festival to kinika jai ase itu sabo mon ase koile Hornbill TV laga platforms khan te sabole paribo. Koi dia nishina apni khan ke preparations khan dekhai dishe, hoile bi decorations khan itia bi baki ase aru alag khan bi itia bi baki thaka nishina sob dekhai dile kali khan te hoile manu ahibole mon na thaki jabole pare. Itu karne aji karne iman hi hobo aru mohan kali hoile bi live telecast jai kene apni khan ke latest updates bi Sekrenyi festival anibo. Moi reporter Kekresenyo Kehuo with camera person Johnson for Hornbill TV, Dimapur.